Sou, mir hunn et scho gepackt rëm ee Level up ze kréien. Voilà, do ass en. An do ass dann och erëm eng Feierblimmchen. Tiptop. Go Mario, go Mario, mir packen dat doten endlech. Voilà, dat méchs de gutt. Dat do méchs de och gutt. Dat do och, komm, sprang rop. Ach jo, do kanns de näischt maachen als Mario, mäi Gott. Jo, elo si mer erëm, wësse mer net wou mer dru sinn. Drecksspill do, gleefs jo net. Drëtte Part, dat heescht drëtt Welt. Ech begréissen iech zréck. Do si mer erëm. Jo, 3.1 steet schonn um Programm. De Mario hat elo un Ufank keng Loscht fir ze lafen. Munchmol ass dat wierklech undoen. Jo, du muss. Et ass erëm Zäit fir e bëssen ze spillen mam Cooper, deen och z'em Äermelen. Nee, dofir ass keng Zäit. Dat kënne mer vläicht herno maachen, wann et no 10 Auer oder esou, mäi léiwe Mario. Jo, jo, haut geet et da viru mam ganze Misär. An 3.1 krut ech och gesot, jo, do kann ee mol eppes siche goen. Oh hei, Money, Money, Money. Dee mierkt et, mir si geschwënn um Monto erëm ukomm fir een Level Up ze, also kee Level Up, dach, kann ee Level Up nennen, ee Liewen ze kréien. Da versteet jiddweree wat ech mengen. Sou, hei kucken ech nach wéi en Iesel eropzekommen an ech kréien et net hin. Ach jo, där gutt al Spiller hei, jo, jo. Lescht Zäit d'Videoe si e bësse méi kuerz bei mir gewiescht, wëll ech och bäi Videogames LU ze dinn hat, de ganz Turnéier eropgelueden hunn. Do entschëllege ech mech op dëser Plaz, dat dat bësse méi laang gedauert huet. Sou, mir hunn alt Mëtze krut, de Mario mécht dann e bëssen ee Bandana, dat en kann erof. Ja, ech kréien déi do net futti, 't ass gutt, déi do maache mer nach futti. Voilà, Mario huet Spaass d'Toadies futti ze maachen, dat hu mir jo lescht Kéier geléiert. Nach eng Kéier Merci Eric, dass mer dat gesot huet, dat stoung zwar am Buch, mee ech war erëm ze blöd fir ze liesen, wéi et ausgesäit. Mir kucken dann hei erëm rauszekommen. Mir hunn e Meet-up mat de Gumbas. 3.1 soll natierlech och erëm eng... Oh nee, Hammerbrüder hei. Uff. Sou, heen do, wat maache mer mat dir? Och kuerze Prozess. Äh, kënns du erëm erof? Gees de fort? Dann déi Kassen am... Ach nee, an dann hues de heen op de eng... Oh, ech hunn Tick krut. Dann hues de heen op der enger Säit an dann déi aner Säit sou een Trampolin. An da sees de, wat ass erëm méi schlëmm? Béides. Sou, Mario, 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 maach et gutt. Mir hunn Tick krut. Voilà, mir sprangen dann hei eng Ronn erop. An ech mengen, gläich kënnt déi Passage, da kéint ech One-Ups farmen, mee ech sinn ze blöd dofir. Sinn och ze blöd anscheinend de Gumma ze zerstéieren. Bei si mer nach Mënzen. Déi huele mer eis. Da misste mer och geschwë rëm dee mageschen een Level up kréie rëm, also Life up besser gesot. Ja, dee gi mer jo erëm bal hei zerstéieren. Jo, Mario, komm erëm zréck. Merci. Ëmmer déi Grafik-Bugs, dat ass onméiglech an ech wäert nach eng Kéier mech fuerchtbar opreegen dowéinst. Mir hunn de Gumba net ëmbruecht. Voilà, hei ass de Passage. Mario, mir si kleng, mir hu just nach e puer Sekonnen. Sprang erop, maach et. Yes, yes, gutt. Level up krut. An mir hunn de Level gepackt, 3.1, tiptop, sou soll dat sinn. Et geet da viru mat Welt 3.2, géif ech soen. Zwee Liewen, also et ass erëm e bësse besser wéi d'Ausgangssituatioun mat just engem Liewen. An hei hu mer Kollegen, déi mer fonnt hunn. D'Grafik packt extrem haut ronderëm, hunn ech d'Gefill. Läit u menger NES Mini, wierklech eng Konsol, déi se remaked hunn, och mat de Grafikbugs. Tiptop, Nintendo, dir wësst wéi et mécht. An den Mario weess och wéi en et net soll vläit maachen. Dach, mir kréien et hin. An hei dann en Stär. Voilà, da geet erëm bëssen hei lass. Mir lafe ronderëm. Stäre sinn ëmmer cool. Déi Musek ass cool. An zack. Voilà, déi do huele mer och nach mat. Oh, dat do war Chance gewiescht. Holy shit. Do hätt ee gemengt, de Stär geet méi laang, mee ech, d'Musek misst am Fong och erausfannen, wéini déi ophält, ne? Denke schon, just ech sin ze blöd dofir gewiescht. Dat do kéint schon d'Enn erem sin. Mir wäerte jo net erem e gudden Run hei hikréien. Oh, mir hun zwar erem e schlechte Sprong hikrut, mee jo, d'Halschent gepackt vum Let's Play ouni vill Drama. Lo kënnt Weltpunkt 3.3. Dir wësst, wann een d'Schnëss grouss opmécht, da kann et meeschtens an d'Box goen, géif ech behaapten. Jo, Gumba, dech brauch ech haut net. D'Gumbas gefale mer hei op deenen Levels. Déi do Mënze loossen ech emol lénks leien, well dat do geet soss schif. Ah, déi Koopas, mir wëssen nach, Welt eent, déi rout hu mer zemools vill Misär bruecht. Ganz lues, Mario, ganz lues! Oh mäi Gott, déi do fält erof. Lo geet dat do un. Nee, gell? An dat do ass nach méi behënnert. Mario! Ach, fuck, wat? Nee, Mario! Ach, gleefs jo net, gell? Lo fänkt dee Schäiss un. An nach ee Versuch. Den. Ok, mir starte wou anescht, jo, da ginn et do déi onbekannte Save Points am Spill an weess ni wou start. Sou, dat do mat Krikot, nee, maache net wieder de Potter do knuppen. Ech weess, du bass zwar ee Lümmel, also sa, an do wäre mer och scho rëm wieder, mee do musse mer och net drop goen. Sou, déi Mënze gi mer awer sichen, do, déi Zäit huele mer eis elo. Do wär ech bal erëm erofgefall, nee, gleefs du net, oh, Koopas. Wäsch mat dir, jo. A mat dir, wat maache mer do? Jo, waarde mer mol kuerz of. Sou, zack, wäsch och deen nächste erëm fort. Déi do fält net erof, dat ass gutt. Dat do ass och gutt. Ja, tiptop, mir hunn erëm e leie gelooss. Ech hu keng Loscht elo op de Bowser scho rëm, gell. Dat. Alles oder nix giff ech jo bal behaapten. Ee Liewen, 3.4. Mol kucken wéi et ausgeet. Ah wat dat do scho rem sou eng Begréissung gëtt gell Kanner. Nee ech ech wëll net e Game Over elo schonn hunn. Nondikass. Sou mir ginn nei Mënze sammelen an merci do ass een Grouss-App giff ech mol soen, e grousse Shroom. Magic Mushroom ne, da wësse Bescheed Kanner. Déi ginn net um Gaming Café a sou. Ach mee déi ginn da Feierblume fir dass kann se rem lass ginn ne. You understand? Also ech hu gemengt ech wär an der Feier an der Flam schon dra gewiescht. So, gleich hätt mer et souguer gepackt. Ach dee fucking Ach, gleefs jo net. Hutt der dee Block do gesinn? Ja, da gesitt der dat do, der kënnt iech roueg, der kënnt Flame-Kommentars maachen. Dat war et erëm fir haut geschwënn, géif ech soen. Jo, do gesi mer nach d'Mario Bros, schéin a gutt. An dann geet elo virun hei. Jo, bësse rëm gecut. Mir probéieren et erëm. Mir si erëm do. Natierlech, wann ee Game Over huet, muss e rëm vu vir ufänken. Dat dauert dann all ze laang. Duerfir gëtt alles zesumme gecut hei. Hei ass erëm dee Magic Mushroom, wéi ech scho gesot hu virdrun. An da kucke mer eis dat un, ob mer dat elo dës Kéier packen. Ah, natierlech erëm net. De Mario verschwënnt eng Ronn. Ach, dat ech kréien d'Flemm mat deem Spill, gell. Wat hunn ech mer do ugezwafft? D'drëtt Welt kräischen ech scho ronderëm. D'Spiller vu fréier waren einfach déi bescht, do ka keen eppes behaapten, zemools net déi kleng Kanner, déi eng Wii U eréischt krut hunn. Ech wëll zréck, nee Bowser, géi, géi du och bësse méi zréck, da gefäls de mer. Ach, du bass en Aarschlach, gell, gleefs jo net. Nach e Versuch. Allez, dat do packe mer haut jo awer nach. Ok, Kanner, ech hu kee Bock méi. Den Schluss gëtt einfach ugefaang, ugehaang. Bis d'nächst Kéier. Ciao, ciao.